Athiɛɛi Nhialic pïïr. Në ye köölë ke pɛɛi nïn 15 pɛɛi 6, në run 2012, wo kër paan Kenya ye cɔl Eldoret, yen ke paan kër wɔ thïn në ye köölë. Akutnɔmda acuku cäk, aye cɔl Riɛɛt ë Piɔ̈u de Junub Women Association. Akutnɔmda aye cɔl Riɛɛt ë Piɔ̈u de Junub Women Association. Riɛɛt ë piɔ̈u, ee riɛɛt ë piɔ̈u raan cï nyin jäl. Raan ëbën cï baai lɛɛr, da cie riɛɛt ë piɔ̈u, ë dï kën baai, ë dï kën thɔ̈ɔ̈r alɔ bï thou. Ku da cie riɛɛt ë piɔ̈u, ë dï kën ku pïïr agut cie köölë. Wok wodhiɛ, wo rin piɔ̈th, wok wɔ ye diäär, wok ke pïu ɣääc misafat bita 24 hours, ke yok ke ɣääc, firewood, ayok ke diëc misafat bita 24 hours, ku bï wok ke bɛ thät. Riɛɛt ë piɔ̈u de Junub, yen adeŋ diäär ke kër në ye köölë, paan ë cɔl Eldoret. Wo lec kɔc kedhie, kɔc bï wëlkë lɔ piŋ. An cï kɔc leec kedhie, diäär cï ket, ku an lec bäny mu wɔɔk, an lec Rebecca Acol Arɔk, ku jɔ Elizabeth Acol Gäräŋ, ku jɔ akutnɔm ëbën, ku jɔ a wok wodhiɛ, agut cï dubiëëckuɔ, ku nyïïrkuɔ. We cuk ke leec në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Anina shakarnakum khalis, annas al basmau be isim de, Riɛɛt ë Piɔ̈u de Junub, de isim, yan galbek kan gawi, ita yau be tahtaj be haja gawi. Kan galbek ma gawi, ita ma ba amul haja kwes. Al isim bita Riɛɛt ë Piɔ̈u bil Arabi, yan galbek gawi. Fa gulubna gawi, ashan kida talana beled. Gulubna gawi, ashan kida Salva Kiir Mayardit wagif gidamna ata al an. Wagfin ata jesh shab nashkuru be wuguf bitana, nas al bolis, wa sujun, kulu wagfin, badrubu nar min ajli bita Sudan wa Junub. Fa anina shakarnakum annas al basmau, wa kan intu gibiltu tamu lena irsal. Be isim al Ruh al Qudus, ilahi wahid, amin.